Hola subs, vamos a jugar a Minecraft. Vamos a hacer un tipo carpa, un campamento, algo así. Estamos en creativo. No sé si ustedes lo quieren hacer en supervivencia, pero les digo que no consiguen muchos materiales. Pueden conseguir madera y eso. Yo voy a ver el terreno donde puedo hacer una carpa. Les digo, no soy tan experto, recién creo mi canal. Puedo hacer que se suscriban para más videos. Miren, acá hay una montaña, joya. Vamos a empezar por la fogata. Yo elegiría piedra y ustedes tienen que buscar infierno o infiedra. No sé cómo se llamará, pero búscanla. Yo ya la tengo y busqué su encendedor. Como se ve, vamos a poner uno así, otro así, otro así, otro así. ¿Qué pasó? No fue nada, me llamaron, pero igual. Mira, con el encendedor a la infiedra le ponen así y aunque pongan tormenta no se va a apagar, creo. Pues todavía no lo he probado, pero llevo jugando años en Minecraft, así que yo creería que no se apaga. ¿Vieron? Ahora ponemos a despejar y ya tenemos todo. El campamento, la fogata. Ahora yo lo haría con lana firme. Como me gusta el color verde, vamos a hacer de color verde. Yo la voy a hacer de 2. Me queda un poquito bueno. 2 así. No tan cerca de la fogata, pero bueno, ya volví. Tuve que ir a hacer unas cosas, pero ya volví. Esperen que me olvidé. 1, 2, 3, 4, 5 y 6. Está bien. Son 6 de ancho y 6 de largo. ¿Se escuchan unos ruidos? Es que estoy masticando el chicle. Ahora vamos a hacer el techo. ¿Tienen alguna forma como poner esto? Es una idea nomás, no la voy a hacer así. Así. Y así. Poniéndole así, pero yo no los quiero hacer así, así que para los que les gusten, me gusta la forma vieja. A mí me gusta medio copete que le pongan en la carpa. Entonces yo le pongo así. El piso se lo vamos a dejar así.
Agarramos esto, ponemos uno ahí, otro ahí, y ya tenemos todo esto así. Agarran esto, ponenlo ahí. Parece que me soy medio chueco. Hacen dos así y dos de profundo. Y el otro da igual. Dos así. Ahora buscan el bote. De como ustedes quieran y buscan huevo de cerdo. A ver, también tienen que buscar la sienda o piora, como ustedes le digan. Pero aunque salió medio... Hacen así. De este lado igual. Lo atan así. Ahora buscan esto así. Y así le quedaría la carpa. No sé si les gusta, háganlo si les gusta. Bueno, hasta aquí llegó el video. Nos vemos.